O te hpin kang wang bato, ma kanoi kholo hmoi mngai bi, pen ko jah no ke dịch bệnh COVID-19 o te plai pla. Cho ai ra o te plai bi jai sa Bakung. Ngăn y tế kho choh trang, bato i panek te kam tak phong via ke dịch. Te nang o te bai cơ sở y tế noi bak ngai rih, te noi khám ba điều trị. Ti ka mano ma ka phong via ke dịch bệnh COVID-19, hi la mot o te plai pla. Pen jah no jo ai ra, mui ka bai hlom lai tru te drong khám chữa bệnh ta ma ngai jang. Pam yo ta ko kholo ka bệnh ma COVID-19, ngăn y tế huyện Gong Wang bato ko kha thành lập ma ka chốt kiểm tra y tế, moi mot loh trung tâm y tế huyện Gong Wang bato. Bai ma ngai bệnh, bai ma ngai hni mot loh te trung tâm ko, wa ka jah khai báo y tế ba đo te trang chak. Ta ko ma ka i dịch, nhà nước noh bro te drong ma ka phong via, o ta nhin ma ngai jang ko hi te bro lem ti. Trung tâm kho te mot te noi kho vuk krai, loi khám sàng lọc kho droi ka ba ma ngai bệnh nhang jah điều trị bujung. Ma ngai le lo lo ma ka ngi tôk sat COVID bai. Ma i dịch te lam hlai te noi dịch bruak. Ma ka truh noi ka rim krai am ka ma ngai ngi ke dịch bệnh COVID-19 o te ma trạm y tế xã Ba Chua. Bai ma ngai trường hợp sàng lọc ta ko, ma ka khen ka ok sốt, ma ka truh ta ko khám bệnh. O te noi dịch te, hua ka truh noi khám krai ma ka xã Ba Chua. Ma oi hôm hi te khám o te trong, o te kênh trung tâm. Bai ma ngai o hrok, ma ka o khu điều trị bi chim, trung tâm y tế huyện Gong Wang bato, ko jah phân loại sàng lọc te mo yang hôm. Bai ma ngai bệnh u hiă hlom, bác sĩ ko kho tôk dong điều trị o te ngoại trú. Bai ma ngai bi hlom ko hi te o te bệnh viện, hi te te mot bro ba nhân viên y tế, ma ka pen jah no ti te am phép khu điều trị ma nyet. O te noi điều trị, te mot te drong te bệnh viện jah ka tem, ti nyen ma ngai o hrok. Pen jah no bai ma ngai y tế, ma ka ban ma ngai o hrok. Pen jah no đô ka mot loh ta ko. Khoi kai hôm bro lem te drong, ma ka khử khuẩn, ma ka pen jah no rim hi ko ten bai jang. Bai trạm y tế xã Thị Trấn, noi ko kho jah tiếp nhận bai ma ngai khám bi chim. Wa kiểm tra y tế i panek. Thông tin te ma ngai bệnh. Wa hni ma ro rang te nang lo in le lam in le. Kho te mot te trung tâm y tế huyện ti nyen. Thực hiện no trường hợp ma ngi sat COVID bai. Wa te reng ma ka khoanh vùng xử lý hloi o te cơ sở. Hi te tah ten te jo ma ka khám, cơ sở y tế tỉnh Quảng Ngãi, bato tet te reng ma ka kháng nguyên sat COVID bai. Ka droi te jo noi khám ba điều trị bujum. Đôi jah ve hi droi te bệnh viện ma te jo ma noi. Ma ngai o hrok, bai ma ngai ban o hrok, truh te jo mot te bệnh viện ba điều trị. Ma ko noi ko ra sat COVID bai 19, hi te te mot bro te drong pen ma khai báo y tế hua ka ro. Wa te nap te bai ma ngai ko, hua te reng tet ma ka kháng nguyên sat COVID bai. Ma ka dịch vụ ko kho jah, bai ma ngai o hrok, hi te ti ka mano, ma ka đô lo kre tam hôm, o te noi khám chữa bệnh, o te bệnh viện. Te jo ma noi ko truh te bệnh viện tham mai, ma ka pen jah no i dịch vụ, ma ka tet te reng ma ko. O ta nhin ko lo ka kre hôm, hi te ha truh ta ko, ma ka bai ma ngai o hrok, ma ngai ban ma ngai o hrok hi te ti. Bai ma ngai o hrok ha truh ta ko điều trị nội trú, ma ka pen jah no hi te jah tet te reng, ma ka âm tính. Ma oi dương tính ko pen jah no ma ngai le pen ma ngi, wa i krai, hua ka bao hloi, mot bro yok máu, ma ka pen jah no bro te PCR. O te noi sàng lọc tet te reng ma ka kháng nguyên sat COVID bai. Pi ha ka te mot te ma ka te drong ma krai. Ka tem hini brom le bệnh ko hi tôp ma nhi ma bak. Wa anoi lo ka dịch bệnh. Bai ma ngai ba te hue choh trang, wa te mot bro yok te máu. Wa kho nah te te reng ti ai. Kua bai ka ma le wiah ngi ma tôp ma sat COVID bai. Hloi cách ly hloi, yok máu ma ka jah no hini, ma ka ti te drong kho no, ma ka PCR. Ba chem ano ma yok ma ka dịch thao ma ko jah xét nghiệm tet te reng. Pen jah no bai trường hợp âm tính, ma ka wiha ko truh te noi gah khám bệnh. Ma ngai le pen ma ngi dương tính ko, hua jah cách ly krai, u jah oi pachum, bệnh ko ma tôp hala te reng ka te jah. O da hi te truh ta ko khám chữa bệnh, hi te bro te drong wi pden te teh takla o da te plai chim. Tet te reng ma ko te mo ni ko jah sàng lọc te, pen jah no i hini mu dua, ma ka no tôp ma COVID-19. I hini tet te reng ma ko, kho lo te hini jah ka tem. Te nang đô ma ko jah dak, ing dau jah truh ten 55 phang sing. Yo ai hră tet tơring khăng miêng sat kơmbi bai ma kơ mơnôih. Tơ môih ni brŏ lem i pơnêč, mŏ chŏ tuang, wê hơdrôh tơ bệnh viện, wê pơdrên tơ dêh tơ mngai ôh hrok, bai nhang biêng y tế, tơnăng oh dă tơ plei Chêm, brŏ mlĕ, brŏ i pơnêč.